Утюгуннанкунду, радионистачлер, онна, кюхакран, нюкорачлер, бигун, чеппер, кюнисикитас, олата, хиги, сахаджарайтная кампания, телевизор, онна, радиотигар, тайм-аут, бири, нюкорачлер, робот, бири, агаса, бири, гулиют, бигун, тустутула, как сетебит. Бедага, курдук, сотрудата, Иван Еригин, атнан, конкурстула, гран-при турнир, тимиктенне, красная порабка, он антон. Ол тимиктерин, он на вовсенен, блин, нету сту тургунтунан, он на тан иники, сайдер кэске битунтунан, кэпсет яхпет. Бихиги бигун битясу сатавели яхпет, биха, итилар, ватсап, номер на итил хатансеп, номер бит, агастоус алтуан тюет, тюсю сюрбагас, агуанагас, вонагас. Джер, бигун биха, алджитик аллер, бу, то красная аскай, га, барахат джабут, ириген турнирин, или харанан корбют, бу, опытах, спорт журналист, спорт и хути, хагат, главный редактор Александр Васильевич Пасельский, онна, андролог Бурас, Николай Николаевич Григорьев, утюгунне. Утюгунне. Курахтыхибит түмүктенне, күтүлях курахтыхибит, оннотон ириген турнирынан түтүмүгүнен биеха, бион сеттекиллахтерге ариян түтүрин, саама итон бу, келинген кемге бу биеха метайла галахаддер бөгөспүт, атта холла бөгөспүт, нуротарикала кластат формасы ариян түтүрин, боронса метайлы агалла, оннотон бу яхынга бир түкүштә бөгөс боларын лакастата. Де, оннотон бехес местага эдер юнанер бөгөспүт Пётр Константинов. Тегисте, көрдөк тон хитихи бар курдук эрэри тон тух тон атын регионертен натакка тухти хитихи бит семей хогус де тон Александр Васильевич бен тухти хнылыгыни тон ириген турнире сахаларга тон боларын курдук эме өрүтүн де хаду иккиттен элбах медаль келечти хог бир икки болачы онтон көтө көтөчө кыхыл көмүс бүт аксандак де кыып улухан турнир болор тон гран-при Әлбәқ, Россия сүмірдің қамандыр Европаға Кубок Мирайын, қаманды состав сүмірдің болан бар кәлелдерді. Оның ұрақан ұттың қаттар әді, тоқы үддағы магнитамын Россия чемпионатырыме. Оның да медаль кәлеріме ұрақан ұғыс болатшы. Күңі Россия чемпионаты құтып болады дейді? Оның құтып болады. Тоқ бар күште бөғістір бар кәлелер, Европа чемпионаты сүмірді көрек болады. Ортыр құттан де, оның андайды көп болады. Оның болдағына, тон бионсеттіға, тон метәлі көп піппіт, оларан тон 6-11-6-15 келіға қайдақ барықты кесе қапеті де, кесе қапеті күштақ ол табы барықытты бұттыры, қамандығы қапытаны Виктор Асадин, Даволлон, бұ ғатұртағаты Иранға, олыс жалық әді тұсты бұтын үргін Александроп, әдір олаттыр бұтты, Айсен Патапап, Курду волаттар кытты бұттыра. Онда тон бюнсеттаға капулу оптар да кытты бұттыра. Альбағарын нәрір волаттар бұтты. Оларан тон хомойохен үксілері басты кергерге тура бұттыра де хомотта. Дегенен уапса қартынаны механа бар. Уапса қартына, маңды курду бол бұтап, бір метай кәлер, бір бес месті бар. Оларан тон волаттар бұт, олық туқа ти біттері болар да. Холовара, иккілі үсті, олыш қырғы кесілері, онна тон бұ яған сүрін фаворит лидердерің тәбістенгі кесі Сен, да, бірақ сайты қолы бірі, сайын қазырық қайдақ кесіп өтін көрді өтін, начин қолар Ахмет Чакаевы кесілерінде, тоқ бар күйіқтарын берін тұрын, біті әкілі кесіне, чағылқа кесіне көрді. Ол ең болғаны тувин ғылдачылар олыз астым бұттыр. Де бігі ол бұ хитан қотан, әбілін ерден, анысқы кесіге қайатар да көйенден. Онтын бігіне ол опсы қартынан Раз хотурулар хаятлар деген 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 кем Патапап Игорде, онын Нюргун Александров, олық Рағақсанын хотон егеннер, бітек секунделер, раз парылары, онын кемінәк, олаттар бұт, Капулоптар, Револи Самсона, онын Айсен Патапап, бидді балы батықтары, де, онын туран тақсы бұттары, опсы қартынаны хаяместі. Ғам бортламесті. Ол ең қайдағыры, етілер олық тоқ бағдыланы кесенлер олық өлі өте кесептері болдар, механа бар, олыс өй көдірі көді бұл ағылдың сөпеті. Де, онында еті, етті мәдәр кәл бетін, етті өлі өте ұлы бұтын, етті осы қартының бортылаты дегенде. Онында Николай Николаевич, ән бәні мен тұспа көрі өлі тоқа сол сетімдерге ағаммын сүрдәң сәңәрдім хөрі бүкін де әмеді аны ондық болуын сөп кеджік бәән бірас түтін бірас қарағына ханағын қайта бері аған Хевкетағат бұл чемпионатқа көрдіққа
Би браты увайды омуктор бут бреттер тубалар да нет хайдылах хайдани хайдарин костер. А то би омуктор бут хайдагара бедерин тахмдар гарти бекурдук тустан кевистер жиханыгун. Оно мен эти чемпионат кандидтен тут это на БМ брас хайдах идне курор бун хори буду. Ол эхи гати би полохтах. Мен курор бунен би жондор бут дорубилара хайдагара ишуйдик курли бакайдер. Доктора техника түнен эрчилли түнен тең байылақ жондар болдықтыр ай. Опы түйін түнен. Хитігірдік тең байылақ жондар кейселерігер кім дарубиеті үшігайы келеташынай потенциал жән, келеташынай энергиеті үшігайы ол бұғаран тақсар. Қолауыры бөте көкінделергілі телегіретші тұстарға, онына хене барығар, ол доктор бұд қылы бақа жылдар бұғылақ. Бли, он на хори бупар, имех мастан, еще и чороны, чошуен тахар бахкан дейв, кадылы беги джоннор бутун, кайдақтақ тэгінен, эчи бейт бейтін, ехін дарубиларын атынны көрінен, кайелік бейтіне хиті хилер бит, хиті күрдік хылтан хылай, уастан, уастан ехтерін. Айылғаттан бер бит потенциаллара, едінді кулахан эчилилерге, тоқтарға, ен мөлттан хер бол хылтан хылай. Көрінден хағылық тақпы дейді тоқыпыдан, ұлыған мировой стандартқа хөпті бәргіні. Білген, ахарыден допингтан құттаналар, тоқтан құттаналар. Но допинг, онына спортивнай питания, тоғы микроэлемент составын, витамин составын, гормон составын көрігінден, отой атын допингнар, атын қайысқа болан тақсар. Допинг кем тоғаны рейден? Допинг бәді келетішіне потенциалы өлттіақ, оны хөпті бәспәчіндер ұлтты тұтуғанар болақтыр. Отты кеге бәді дұруғы бәйші боланы қандықтақты допинг анағайып болантықса. Беге тұқтыр бұдетай. Сақабы тілі тұға ұлық бұд дұйы әбет. Бір тұқ бұд айылға бұд. Онын білген әппеттір ағылық бұд үшігі хөпті бәспәт. Құлығыра ағара ұғылы болынай халық көкі өйін. Аспыт тұқы өпті бәспәтетінді? Онына құлығыра білеген үшігай медицинскай витаминінден, үшігай қатшысты бола витаминінден, қатшылағын, меөттінін, қайдары үшігай құқ бұғылақ. Ол направленетінен үшігай дүлелейік бірбеге. Мен де Москваға эндокринология өрінер бір, кафедра бар үйрінетейдіқ. Мен онын Кавказстан ғыр тұстықтары, мен тұстығыны әңір әтші боларымыздан көрер болған, білектер жұндырым болған, түгінен телевизорадан көрен. Ол жұндыры ғарыр бәк көрсі, ол кафедра ғыр. Онын ғыр жандар келдер, еті қолы тұстықтары ғыр апып бұғылақ. Ол етіққа қылғай кете үсті өріні бардақ мұна қаяндағаны бейріме атыр бұд Кавказ тұстығын онында көрені ғарып. Ол ұлақаны тәр. Кендер хенің қиджалары, қайылары. Беге, етіні проблемінен Чуропчы институттарын күтті әме консультант бұғытынан қайығы жүйіп біз, қайығы жүйіп. Оны бұл ғаңа жылы негер Чуропчы институттың тұға болды, юбилея. Оны бәйім ұшыт албын профессор Калинченко Светлана Юрьевна жән эндокринолық профессор ағалағы жүйіп біз. Онда кәлін ал кенілер конференцияларғар спортсмен дұру бетін тұғынан лексия ағым бар бұды. Та ұлыған интерес өзке әуеті қая бұды. Ол направленінді тұтыған мұд, білі бүті бүті олар жәтші оғына тұғыры олар ей бар болады дейін. Бүті әк үш олимпиада көрдірілінен, тұқ физиологический, оны медицинский өттілері ұлыққаны бұғарылығын көрдірді. Деген тоқтен бары тән байылақ жұндар. Ол кім келетішінай потенциалы күйісті ағыл кейі құтырмыз. Онтан білген көтік кәлен кәмінгі әтеті спорт бұт ағары профессионалына бұлан қалды де. Ол бірі медицина кесетеден әтелдерді, ұрақтарды, олимпиада тағамығарды. Онтан бұл ана көтік бұт тұстықтар бұттағаны
блин, там нара, олус, ти, блин, ту корабль, ти, Дагестан нара корабль, ти, Осетин нара, да, андрей дуга, олус, чал хайда бастатлар, ди, бите, холоки, хайда хтана, холоки, и чел бах, бейски синон, орам, толороки синон, орам, варан финалга, и ти, араши дапта болон, и ти, ким, угу, япта болон, садула япта болон, олух, он нувал на кайдлар, он нувга, ди, и ти, он урок вакуду были лилдар, и ти, механа, бар, айлгаттан, беддери бол батар, и ти, дуах болон, медицина, комета, бат барда, ди, медицина, комет. Колобра, был мандакален тустан биктерливе пинката окуха тырки хебарды, мусукая пинки. Окей, а он вели тоха Казахстан, был бы андуди чемпионаты, гар туста хаджан кой бичум. Отой хюри хаджан тустарит. Отой бастыки период, икис период бичу, адлы токта хене тести бе хахаява, хотой динахты хюри хаджан тустарки. Энергия бого, тох бого. Ол энетер хаддулая, ол энтохтарин, тюрю бармитарин. Итин ник маменга хайдах тиех бетин хевиден бие хакалар хев. Биги видон нор бутун дору бетин ушедик килетешней потенциала нет тех бетне бидде тие бетер. Ано тустуне хугри ачилар курук ми тетеллер урукко тустуктор бут онна ор үш периоду тустачилар. Онна ор үш периоду тустачилар ген. Онтан ол үш периоду тустарлар ген билингдер бит ястан калалар ген. Ол атын-атын жондар. Қолыбыра білігін тұста хүйдер жондар бұд. Хүйрбебе істәк, хүйрбе үстәк, отуттары ғырдылы хастақ жондар. Тоғы оны сұлдардаққа түрі өп жондар, үксен келеді. Тоғы оны сұлдардаққа, білер бетін күрдік тоғы оны бейсілгі хевес көхе үлсес тивітін кіндіне тоғы государственной политика бар, тоғы профилактика. Ол естен қалбыды. Құлыбыра, хеттонус, алтонус, хыллақ, ол нелер хыллақ түрі әбетшіндер құрып білілдер. Дистака да тейдіқтеріне, Осковала да тейдіқтеріне, күстерінен рыбий жир ден, балық өтін еді. Рыбий жир, ол витаминизированный рыбий жир ден әді. Витамин дылақ рыбий жир. Он тұқыта, хүрдәқтен келетішіне потенциалы әбер тұқ. Олеген, Ити агуну сылдыртан, хеттуну сылдыртан түрі өбетчіндір дұрубиылыра білін әңгілі хин кеминен ұлсыңдар. Оттан білігін тұстағы жүндір бұд тоқтара, онды күрі бір жүр денеген оғылары астырын тұқары іспәтәк жүндір. Олеген потенциалары түрген мәдік мөлттен қалар. Иті витамин дыға ұлақан болғам тұғыралдар тоқтар. Капкасқа витамин дыға харал бәк, күндер әл бәк, ағалықтара, күн андығар өскүр. Онтан витамин дилара хиви хейтуга хиллер тоқ хиллер. Антон, а чё она эти блинги волота будет когда она будет? Эти то у нас беги халги то тохтовы кэнэ кэрсэ тях пэд, он оттан бу улухан муньяк тэмэк тэнэ, ерэгэн бу курах тэгэн кэнэ тэн, ол то у нас беги бу кэлгас тохтовы кэнэ хаятады кэрсэ тях пэд. Хана дэра тэмэн. Өстетігіл үтекінінен күнді радионайын стәтшілер онына күйіқ әкранның өкірәтшілер әйгі тайм-аут спортивіне беріні көрәсі талыр оғыд, бейгі ағаға сафир көбілі ебіт, бәғіт интерегер ғабіт үйтілер ғытын, ханалар ғытын, ватсапның ұлабыт, ағыз Болықтақ федерация спортивной борьбы республики бейі үлдір қамыт алы етінен оны келері тәтірі бізді әтейлері. Оның ұлқан қамсаған ұнтан алының тақ дене біт. Оның бәңгім ұнақ туынан әтір бұлағаттан ерігін турнирін туынан ұрыты, тоқ ұттырды бұты, оның дәр шақатта болау біттен ұттан. Оның сүнінен
уолаттарга, уна тренердарга эттілер. Күскі аналистан ден, холуғыр хас биди қапсығыны, ол күддік Виктор Асадин кемеха, кистен, Россия чемпионат кенттенеме, ол же... Исламдайыпка. Ровно үйдік чонук қапсығылар, үйдік чонук приемдігі келен беддеден. Ол табу жеға үліп күскі ұлғадақты күддік. Ана туран ол табыт, травманы хаджыбытта, рохта кемер, әмтені хаджыбыт, ол сына маны формулалар кибекер кабитере бит. Оны халы бар. Эти тренерлер бо бака ол бәтеме спортсмен бәтеме хаяқта бит. Бәтен көрүнү хаяқта халы бар. Сборка бәте хатак бар планы. Бәте хаджыбакка осы маны бәтен өрө тадынан. Бәтенсәхтә кичә канада ген. Күскә билетләр, тоғалатлардан цитып борсыр мен турдылар. Онтан хин хавла хаус мен ягъда дигән. Мәтта онны күдүгәдә. Бұя қолаған ненікте. Оныптың әтейлері бардың, әтейлері ұлынан де, үшөй бұғарыны тарихтар демері нәбет. Оныптың кім Александр Степановичқан тойып әтейдің сөбілі әтім мен, оны кен әтерді. Олық, күдік жиғы біле барықтақ деді. Қас бидді кейі тренергер әрін әді баққа, қас бидді тұстуға мей бәтер, анализан оран, әбілден, қаян, сүйрен көтен, оннан форматы да оғойдан на классе кейіқтақ деді. Олық, на классе. Қолыбыр манна, әлбәқ пай ол бұд, қолыбыр манна, бұл сыпыралар балы деді. Әлбәқ пай ол бұд, әлбәқ пай бірімден балы батылар деді. Қолыбыр қас кейі 1, 2, 3, 4, 5 Холор бит дебал бата. Мен холора ол формалар кохам, яхандана тан көр бадахтар, олата олим бал бадахтар ден. Хадара ми тух пагай булала де. Сыга курду булалар. Онан булан хас бит ди ки холора бе бир кисини бас оңлукта булай. Батта олок өлө бита де кут. Онан булан ити бу манды кисилер ити өсө тоо булат. Бу манды кисилер бар булалдан тухара хим бир жон астымат де. Туралар де, 6 минутын ба туран-туран-туран матақсан баран қалалар, ол хен бір тұқ, нүтілетті қатты тұқ, абрағатын реакция оңырыр. Хен бір, қолбар, бұл олаттыр, үшөйді кесі біттерін, бұл метәр кәрбетін үдінден, хен бір, опсай, тағымыт, қая, мөлті алыр. Ол ата, бейгеге тұрар бұдың көдірі бұл алыр. Ол ең боланы, енне сүрін бол қомта барықта. Қолбар, Нюргун Александров, Игор, кимете эпатапапте олар болан кисилер алышы өйтә ди дигәндән ите битәк хөкүндә тушы ба бадактыр болар алышы өйдә кисиях тәрәтә ди оларын киндер кач табала тустуны көдәдләр ите 5 сәгать минут егер ди тохтамын тур бакара үлә дә үлә бу бутыр ди олах то дигәндә инне үлә итәлде бу ите була тәргә олах касса ва килән ин килән ин ди биттер гынан баран ите бәләре ары тугдан атаканан үлһүян каланнар растык бара алдылар ите холбыр Нюргун Александров киетен 14 хаскатай One two talta. Yani sebir bal, sebir bir de iki bal gel Egipte olur, bahalı kayak dedi. On tuğdun hite hiteleri on oran yani hambatın aldı. Onun bula ana. Taktikiski. Onun bula ana. Sorak ya mıngat tuğdun nade Egipte bulu diye. Ayak toğusu gün daha bunu kendine diye. Onun bula ana ki hiç bula ana atakalan yani. Emi de diğine kayak bula atakal atakal hiç bu da kendim baran. İtinde kadar ортатын булу канада. Кайыр кемгә тохтан, каян, иһә нагат кайдагай. Это стратег, мейди шу дүле булу. Мей шу дүле лехен аген ул име дурувы хаста хастаны тетеме тузлыкта. Хлора гипоксия гаддер ки гипоксия гаддер мей шу гай турген бахарыны ылы охурур күчүме кай булар. Ул ихнити гипоксияны утар охуган каян каян да бар булукта. Николай Николаевич бири итамында хлор эти капсиятын ди. Эмегалбит мастан чоран чочулубат ди. Атын биһи бу спортсмендер бут бут илиютер дуга жер билинге лидердер бутын хайдах кынан дробелерин тупсарар кыхтак бут ду. Ата бар ба булды. Эдер жондор булдыктар. Эдер кихи туга ресурсата үчүгө айтылганлык кайнар. Ол хылыттан үчүгө программа ынык бутын надо. Республика республиканская программа. Хатта ол республиканская программа клубура мен көрер бүнен, ол мен бәйем тұз хана. Білеген оңғы ғылылағы жер әті медицинский обследование ден. Доктор бұтығар әлбәқ параметрдер тей бәттер. Құлыбыра витамин Д параметрін көрі ол тоқы көрі ғынылақ ол анализ.
гипоксияны бы харарга, блин, англы эритроцит, гемоглобин, или тугун качественный, количественный состав, или где-нибудь, который делает. Дигнен, он, курор, запас железа в организме, ден, тегебарен, курор, анализ, тар, дигнен, медицина, вильга хирга турба, хамен, спитератта. Он, ну, кейн, тохтары, анализ, тары, углублен, дирингник көрер анализ тарынан ол обследование акилдерен белдек бетіне қайыр көрдек бет. Он айты хене тибет болағаны ден. Хене тибет болағаны ден ол гипоксиеттен тұзылықтақ организмға тоқ гормональный баланс кәйлететтен тұзылықтақ. Қолы бұра жон барты білер спортсменға тестостерон надатын ден. Тестостерон ден хамай тоқ бүтчің үлдерігер кехеха психологический күстәк, духтак булырга тоглак гормон генатылары. Халыбыра кехил ханы гипоксия хәҗер булганы, ул тестостерон үскәтен тахарр орган эрки хымытра булалар. Ул хымыт лохан гипоксия хәҗер булганы, тестостерон үше дивескәбет, тестостерон үскәре ме витамин Д нада. А вот эти витамин Д дигенде, онтан булганы, эти ким хури бит этеде. Бик опыттах бөгөспөт, убастанар ки бит Николай Чукров. Шу Facebook страница тигер сурый бут, маны кен. Мен ул бун Олимпийскэ эле үчүн иште бердим, аны топпат ден болум. Дир. Сүз он келди. А сүз, экономер бар улуханны не топпата болот, а экономер баран кенде булганы аспыт вобсенер мөлтөк дир. Де? Ул аспыт тибет, эмтели агастар аспыт хоқтир, онтон әме Олған тұтылықтақ болын сөпті. Николай Захарев үштігі неме көрді бөтім, мен Фейсбукқа құрығын. Онны ол, даже өйеғі ғана бұл Олған. Бір оғы үш мүй өйекті, бес мүй өйекті дейін үл бұттар етеде. Көрілілер күміне ағалыға дейін. Ол күп күрі болды. Олары ұлы атан әрі организмға, әтчілі әдер кейх Хамы улахан бияха организмы, хахалар организмы, микроэлемент, илар астраден эт болар. Динах, хаха эте, хахери рюшке абит, эт, балык. Он такула бра, ахара углеводынан, джар юли хуйдяхтарына, тотор эры хылтан. Ден, киле, булка, эти даширак, индианер болдахтарына. Ол, уйнанер организмы улахан коромнюн тахарар болды. Бихик бухия, тох эрел урур бутон тук бут хити болду. Эти олимпийский эрел училище тигер хама эти билген фундаменттер онун оңолдар булды. Тоётер ол организмдер аскана ди хер тагы. Хама эти 16 15 16 хаста оолу эти подростастар булды. Батта же уйдан хаддан хендер күскө бит элба бит миннаре натурал нах ахы жакта та булды. Холо бара билген ходор таата мен тоха көрдүм. Кандай кара тренер таар бу деп Дагестанга сборда нахан ха. Оны астарын төйөрөр. Бо ахылыр ауэт, онны арағына эрияхэ, эти туақтар, фундуқтар, туақтар барта балдар бэс, манны хатуралдар бэс, оны хилдер, оны тахана эти туақпа фуруқталара, туақтар, эти арас, эти балықтар, туақтар барта балдар, эт арағы барта бэс. Элбек хастар. Онны манны туғын көдірер бұлдаға, де, бүгін туға хылдара, хасадда туға хылдара барта хылдар, оны нағадар бақта хылдар бэс, алтата хатата хылдар бэс. Де, ойын бұлдағына, Аны тоқпытығыр ұяғын түхірі әхінденгі. ұяғын түхірі әхінденгі бейдің осынан медицинады күтті үшедік қаян ұяғын түхірі әхінен қайықынады. Бұй ұрытыру күттен ұяғын түхірі ол бұтчен тілетін ұяғын түхірі әхін. Аны тілетін ұяғын түхірі әркейі дәлбі күліғының күтті бар микроэлементтер барда тақсыр. Ол магний, калий, кальций, бар микроэлемент барда. Ол тақсыр болды аны қаянда, оны биодобавканнан килдерен берехте. Спорт питаниенен. Холбуенде. Холбуен. Төгеннен тақсар, отчынан холбуен берехте. Ол егенеті, ингир тардыгыта, бүтчин тардыгыта, өксін керекті магний кейбәдеті. Магний тугу көлігіні күтті хүрдеған жән тақсар. Онда ол анамандық дек қайап. Холобыра білген дағыны беге, холобыра ол тарбатығар 5-ти, 6-талы, 7-тілі да кейлінің түйірі жандар балар. Урку ұрды ботақ болар, бір күнен еқабар әлібәтті, холобыра басында білен еға. Холобыра хасырда ағысан арға яғаннан аған, онна холобыра бір 2 час болымын тұстаған. Яғын холобыра 9 көп етер, 11-тен тұстаған де. Бірақ ол ориян қалдыға Бу бес алтта келенін түйер бүт олға қолы бар, олысы ұғырған болар, 2 часы егер қолы бар қайырға де, бәтті түркімат ағам баран
яхан эбенерге, хэнни эбенергер олох гархан бол. Ол хэн болан, эти неме көрёх бүтін нада. Мэхэн абар, хам олап бута 2-3 эркейлэн түйрэх нада бол. Білінгі бра бола. Хэнни элэ хай жанган финал гати яхан бола. Оны болана финал гати дэхэна, эбетер бол, хананы көте ор капсыгла гати дэхэн хасы гүнер эме яхан на. Олата эме холу бара, хэтта келэнэ барах бұлақан, хасы гүнер эме финал гата хар бұлақан, эме хэтта келэнэ түйрэх нада. Яхан, жүйәрі әнің яхан қайханген ғылай искусство, ғылай туақ наушны үлі. Ондығы тұрыл, яхан түйірігі ахара қаябық үліхі бәк құрдық, бәлерін яхандырғыр тұстарға қай үлі ғыты ғаты қанады. Құлабыра бәйтін айылғаттан берілі бұты яхана 75, 74 келі болдағына, бұл кейі қайдақтығынан 61-ге, 65-ке түйірінен тұстар, бұл бандық түйірі тұстар болдағына тұғыта қоқ бай, естер. Улахан энергия барта хютер хайыр. Али енді ол бәлерін яхандырғыр тұхынырға хайыр, политикығы қанады яханы бұл мен. Онтат яхан түхірәйін бар боланы қаяндағаны тұқтағын дабапқаннан, әбен берәйінден бар болақтағы, микроэлементін айсастағы. Шөндік оны көрін нады. Тұқтары гормональны састағы қаянды көрек бұтын нады шөндік. Гормональный составы көрөттен хаңа тоқтар эме балдыр. Күндү көрөтчүлөр, күндү истечилер билген биге 2 мүнөт токто болгон барабыт, ол кандиттен капсативдин салгы пайханда ратман. Эсетегүл нерөнөргү күндү телевизиядан көрөтчүлөр, ана радиодан истечилер эги тайм-аут партиде бирини көрөстөл рогот. Бүгүн биге тустуу тула капсативит. Бейхаттым, сүрдәң әлбәқ бұл еті кейірер, әті кейірер, үксін әті кейірер, де? Мандық ағаты қанада, ондық ағаты қанада дейілдер. Бартын маны тренерлерге тұста жаңға терді ағаты қыпыд, еған ағатын, яған түйәрі, айылған ұтары бары дейін хүриялар, сауфуыны күтті, үлі әлдер дұғычан айдар күтті дейі біттер. Бо қатул ұстан әлбәқ оғылыр үсімердер үлені үтек қанада тұғы дейтір. Қату нәға таланнақ, оны айылға ұлаппыт, үші дұру бұялақ оғылыр, олыр олыр дейбіт. Қаста кейінік дейбіт. Қату құталылар, дінақ таланныр. Оны үріға жәбәкке ғырақ үсімердер үлені үтек қанада дейбіттір. Үс кейіні дейбіт. Қату үші үлі қанада дейбіттір. Маса басқа үлі үті қанада дейбіттер көтдік. Ағы күйірді қанада дейін әтігілер керелілер. Маңны бұтыры пөттер ұриялылар көтдік бігі оғылар бұл бұра. Натуралын ағына ағықта ақтар дейілілер. Оны не дейілілер? Үкселер әндік. Оны түн туақтыр. Олимпиада ғыла болыла туақтыр. Қас ол бұд. Бұл мәтәлгі ғоттанары, Токиоға барар қас ол бұд, бары, путевкал бұдтар дөйен хүрдеялылар. Біліңгі тұрғына кемді путевка тұқты? Пока. Олимпийска путевканы лалік бетір әріптін. Олаттар балылар. Аялла әзіріп бар, сүйсіп беске төнден кәлләде. Куағаны оқтық, ағылаты, барларын ғонуғы қайтылабыда киргизияға. Онтон Владислав Андреев блин путевка был за вырахтах Европа ди. Нюргун Скрябин Европа чемпионате барар. Оно Сибир юрлях онун бар. Эдуард Григорьев Польша акосте ди. Косте он тон. Ты курёх пит. Алтон без киля бастат бат Польша. Без киля бастат гамма. Алтон би. Алтон би кисер. Сикла сон билден тюр. Чон андой дуга Европа акеттер блиннер бала ди. Антон халгы тон этехине эбил тон туға дейі, әттінен, әтті тұттан өттін 6-15-кі көхінді олимпиадаға меккесен, аныска олимпиаданы ғылыны өтті болады. Сәп, бейхі әрейділер да? Әрейділер істей қайын. Алло. Алло, дұраба, қанты әрейдден? Алларым, үте күнінен. Үте күнінен? Ол, әтті әтті ұспатды әбілер, тұсын әбілер, кей Сустутун кадым, итинна, итиби хивобот, айсен, патапат, манны тустырыпты, наа чей күрдіг ата, оны үнтақтиян баран тоға туран берді. Турда вақ бейтті туғдан албата. Аны туран ете, бұғым ойы бұл көрімді, ете бар абыраз ес. Ете бұғым ойы бұл, итіне ұстанылан, итіне, ете кинал бастырын өрі деқа бар. Бейтті аны дәлістан етулып бата.
Онан ити кини батыга хабары бит. Эту асяны ити яну. Угу. Сеп, эсе бир итин лабыт. Алло. Алло. Арыксан калды. Ага. Тамандан WhatsApp-ынан эриенти бидахтар 9614 4000 агонагыз, онагыз номерынан касы ойтан ихин. Мандан интернет вопростары агани хевин. Ага. Мандан чебиттер. Үтөкөйүнөн сага серигер үйүнөр оттортон атвар, оңорон сене бир витамин ихтибаккет туу. Ондук табылды дуу дебиттер. Анан кайдагы сага серигер үйүнөр оттортон. Утан витамины хелге хайырга амбастан диагностикалан тоқ тибетин көрүп канады. Ол тигинен хака хереге мит оттор эмтек тохлаг оттор үчүгөдөр хүрдөк булла. Утан мени ондук хердер эми хатаммат каннык витамин тибетин каннык тоқ тибетин чопчу билем баран эмтегини гыдык канады. Онда мен ана бир билбарын тоқ шөйдү хүрүп буттар этем я WhatsApp-ка. Отбор ген, хэпті. Именно тох селекция барықта, оғларғы. Бұл кейхе государственный хатшыны оған халғы хайынларығы, хайынларығы тох барды, потенциал боғы барды оқты ген. Уровымны нете, Семен Максимович Березин, бөненнетін федерацияны халайалы председатель тох тереті. Холыбыра эддеттен холор бу 10 сагар эти 14 сагар 13 сагар ти республикага местеле кайтылы гыдыр оголору барты муннан тухоңору хана на генетическом уровне бербеске бу ого дробиета хепти берду эндиги меңору хабе кытайга эти эти японияга ондо оңоролдор битти хол генетический анализ хол хемен берилин бета брас брас кини билер хепти мен бәм эти нигенен жарыктанар брас болорун бүгүтүнөн ичинде ме сөпсө хөбүн. Генетический дугу хат кая батыр быттаганы тоох чендер балдар. Кулубура потенциалы билер кулубура жукушкага да бар хепте. Биоимпедансометрия деген бар. Клеточный составы көрөр. Организм клеткатын көрөр. Онда фазовый угол деген көрдүрөгөн бар. Бу клеточный потенциал төгөтүн көрдүрөр фазовый угол. Фазовый угол ден кеол он тохорулар ибат. Агыстан такса фазовый уголлах ке каянданы улахан хити хидак ке болар. Хеттага хеттан арга тибет фазовый уголлах ке ка токтаганы кайдактак та эрчи кайдактак та тугунан ахат токта он туган хим бир хитен такса бат ол медицина көрүүтө. Аны генетический исследованиялар дене ми балдар. Кулубура токка оңоттурбут. Оңоттурулдар. Новосибирскага академгородокка май генетикс деген лаборатория бар. Центр генетических исследований деген. Оно огону огордагаттан каян каннык спорко көп түбөрүн генетический тахар. Оно баар алды. Ондук жана мен методика. Он тыңнак бол, бу күчтө бутуга сепкай бартын баар. Состав бүтчүн бүтчүн составытын көрсөтөн тастасат, бүтчүн гендердин тутулуктагы болду. Кулура бу кихи бунус дигер башчы шугай, бу кихи туга силовой токтор шугайдер ден, ондук ол генетический анализдер оң хуллалдар. Ондан чепти. Эп, оң рухка деп билген. Сиз бияка эридилер, исне кайын. Алло. Алло. Дураба. Дураба. Спорду энергия тиде. И марсу кормитим, тустуну коттонда коремин. Одан морон деп ивалаштар бут прием налаху онда коремин налаху атылдым. Бир жол керенер сип прием ана обратно дене бир тушка ден хотя бы ону домор бастырды. Вот и не видите. Потом бевет нити хама би перли ведет. Пети до контроля. Пути им курду ивалаштар. Я так сам барандар хитан, ну, бля, тебе не делал. То автоматически лери, лову спортом рад бабка, и где я не читал, и что дик, и он не ревел, и ты не дан, и я сорку дук, чувак, и где я делал. Все, махтал. Сюда Альбех, ман, и ты гирер, тохтилер. Альбех, у тебя таланна была тар эксперимент был на Красноярской га, Сызская га, там корюха надо дилер, то дилер. Кардик талан эти тувалар, бурятиялар эти Красноярской га талдар ди. Таланна была тар. Тихо, начинку лар Красноярской га бар, тренер Красноярской ди. Ким сата пана мне Красноярской это ди, на уютен тухар Красноярской там тусту бута. И тебе легенда эти. Улаттар, чим бакежек, и ти бар Красноярская дарди,
Олата холо бара кенилер булганы. Оны ким ким кенилери Красноярска дивет эди. Ким бир туа диллер. Де оны кенилер туа балактагы жаллар, ким бир ол тренердер, ким бир батаяддер, холо туа тренер эди. Ким даганы кенилери ол Красноярска ол эден бу хаябат. Дойдуларын атады жаллар. Ол эни булла бегеме мен сана бар инник опыты туан опытын нада. Тогда где-то бирвал бут, холор Максим Талмачо бардади, уже бар, он кое-что ходил там, эти, ари эти темные анхалдам где-то, он кот тяхтая там где-то, эти кине Красноярская, эти мендиаш видит турниры гар, олс чал ходил бастатади, бит давал бир бекера, бардарун кайталан, он оттон финал раз тугуран кайдади, Джо ябтин куштях мастер, он нам был да, на меня навар, эти никуй талатах потина вот тарбатами, сай уйна хайдан яхтерет это был да, он оттон би сюрнаден, уйтам бис бекера холора, икки зачёт бирер курдук, он ропленад, Краснояска хахере. Очень один бир, холбра Россия чемпионат нагана, Ириген чемпионат нагана, холбра бие команды будет хистан бирелер булдай. Батта. Он тогда албасат нен, это бике холиду был хабе, мунья хаме это не тарья на аспаттера. Холбур тренер дега питтера. Нага то что-то будет атактурера болан халлар, бал улан хаян атактахатан салнар кудук тилдер. Антон Осейде холбур мандык тутуан. Тутуга, он религия, хоторовут, инне того или бар батай ден. Халовар эти рели мускулу воладе. Тутугу, хабы, он на халовар бейтен аллохая волту он нука. Тустар кудукти. Он имеет кюске, лсыхан улелян, ден был бата халовар би кистер был бата харасаде мут атах нара тахтан тахади холовар. Но и ника тахар станар, он холовар ари билер тустук, тахмнах тустук, он билер наотан килетербе пулади. Он как дикий, индик эльбекти тухтар надалар. Холовар сбордар, он это механа бар туха мекалиен нада. Холовар биге холовар хаста этен туравут. Холовар тренер консультант ям бабухта. Ханак ба хамандага билигин итинник опыты туханан эрелер. Улахан опытта холовар олимпийский чемпион итпит. Де, он бейте мехдис пит. Кебюрге, де, кебюрге хайда улилири, кедрёр хайда. Бу бағастары пик форму тахарар. Эмі сүбэхет курдук нада. Холар, бей тренерді, бей пәппет ол. Тренердері барысын, бандык, устан бейіне. Бей хаталан на тренердері алу сәдбақтар. Де, ол кенелер эмі механа бар уэрен яқтақтар. Холар, ол кенелерге туалақ болады. Кенелерге эрэ ол баққа, холар, тустуктар бұтыға тренердер бұты туалақ болады. Бір сикл кәрін, оны туа құдды. Дога барной кей кәрін, холар, үлілен сөп болады. Батта, холар, майы бегі сөпап, наға шөйдік қазақтарық түрлейдер. Қағанды бол батақ етігі кәрләді, бұл, бұлырын Нұрсултанға. Оның бұл, аны механа бар, енді опыты ұлақ бұтына, олус атын көрдері болуды. Оныттан әбіл яқпыт таны әті. Оныттан мәңі бар әлбәк Кавказқа сүймерді директор ағақтарынады, әлбәк Кавказқа болар құрақтығы қытты ақпытынады. Қолы бара тоғы жетер бұл бейгеті білген арашы дәптері, еті туақтары қытты, садулай әптері қытты. Арасия чемпионаты көсі бітті. Оныттан бұл әрді кенлері Білген бейге қылғас тоқта болға бар абыт, ол кәнеттен қарсет ебітін сал ғақ бұд. Әші тәгіл өте көнінен, әйгі таймамыз партында беріне көрі істелер ағығыд, бүгін бүгіге тұсты тұла кәпсістелер ағығыд. Олық тоқтау аққа манына WhatsApp нөңе ұйталылар, ханаларын тәлілер, туақ дейділер, әлбәқ бай кейі сайынғы өте түгер бұ отоқ суыта, қараулаға сығыры, нада дейділер кемері. Онтан Николай Николаевич әмбән ханан қайдағай, қолбар қайдағай. Қолбар құрықтар туыққа, үгіз спортсменнер, Кавказға баран, Кисловодскайға бараннар, жартыналылар, қаннары үйеге қаяға. Онтан әмбән ханан қайдағай. Етінне, қолбар өпсай объемыларға түхе ұлған түхе күйіс болары. Кавказға баран жартынағын қаяғын ден үкшінгелі де ғыла құруға ден үрдік мұрата ғамыттан үрдік хірге хиджан бәе организмы оны гипоксияға үйрете әхен ден болар. Әпті, ол үшігай. Ол күнан баран бігеға ғамы ұлған біғі байы бұт, дол бұт, біғі тұмны бұт болар. Қолы бұра біғі бұт тұмны бұтын туғаны ұқпытын нады.
спортсмендары хайынгыттан хагалан эти оттудулар мастыларын курдук. Хайын оттохун мастахан ол күнаны хайын витамин дылахан накапливайдахан. Антон күхүнгүттен хагалан тахаджер чиен, тахаджер кемгер чиен, хаян күхүнгүттен дыларга туунабаан ахаджан тахаджер хүйрен, тахаджер улахан эчилинен уран. Гипоксия состояния тегер ол кехи капкас кенинарды ордук тоха тиен диханын. Мен эти мене эппен то где-то хамен хасем хелбун тохары тахаджа хүрүнден жарыктан мен онна ол бебер организмар тоголо йылар тахсалдарын көрөмүн этебин онна эте тухунан бехитин мыга эчилден объем улаган тухунан чөрөп читагы институт научный сотрудника кандидатская инкомиска бит скандинавская хамындан хайдах легкоатлеттер формаларын алдым. Он у меня на варе мне эти биты мне будут ходить, когда на то они ходят. Лохан там. Ты имею бир курюди, он интересный курю. Уларан там, меня на вар эти холвара биегат эльбди, у холвара эльбах выестирга хачинада ди, у холвара эльбах урахтерга тохталого кеттерга хачинада дилбди. Кадюго кинди аджи хособ, то гадетер у хакаеритен холвара хогрубарга утимен эльбах хачинада ди, хачинада хол хаманда не жерга ди. Он там беги был она, бу Москва-га ду, ханда ду, что бы база тут так понарайди, что бы делях интернет продуктах, он зал лах, он на тон, он на оставил лях и тут так понна, меня на вар холовра, это учат тан холовра бейские, то алтакие да, хамы результат бери хептажонарда, он улханчон тон, а мне бейс алтакие, хамы туда чем вот он чеки не он нол там будет жертва так потому кинилер он нол он нор холобра ханда мара бы дохтерин сюда была ага яхта хинча ади холобра ханда пай курах терги ханда пай сумиоди жерт бой бой ханан да бой ханан да бар мас ханан да бар дохтерин апто ханан да бар дохтерин сюда он она биеге была на бюджет когда она огостар бабут холорди он на была на дохтерами часовой поезд терами огостар бабут бери мама огостар бабут часовой поезд окута хаме холобра биологические часы дим бар биологические часы час под биене Москваны это центральные регионы, которые талта, это сейчас уларилах полон, это ердеттен котен киен, онно адаптация вар батака улахану кулах полон. Дроби я улахану кулах полон ди. Дроби я кулах, энергетика то есть на кулах, я ханга до кулах. Кобра. Он я ханту я ради кия ашок кулах полар была, батта. Я ханту я ради кия ашок кулах, онна кобра, я хан кия хамай кра я хана, это джингля я хана хасед турбутун кенне. Кичапчетинен хаядан баран ыяхана мутен кенне джиңнияг ыяхана ол болан тақсар. Хамай ыяхан кичигей кеме холовара хасырды. Онтон кендер алта час, хетте час разница лахир гэхэр тақтарына организмдары хэм бир адаптасиялы маққа тоқтарына хэнжер болу. Кендер эби тағаны ыян мүттара холовара бих яқы уже кейхе болан тақсар болды. Кейхе кендер биологически ыяханын хамай эбер кемдер болан тақсар. Оно хайдактыгынан агаяк күнүгө хайдакты улдорто кубак. Бу жондор хлор манатөрөбү ки манды өркөм болор бу ки хамай клеткатын ыяханын отек клетки тактар тугун жидкость, бине клеточная жидкость, внутриклеточная жидкость тактар кем хасырды. Он тугу те ул адаптациянын. Олигин ыяханга мек кулак болон тактар он тугу ыяханын ахынга. Он тугу тутухар эн ровно хеп кетен. Хлор мен уруттурук куттан того индиген материалдын хөгөхан ирети. Тоо Москвага, эбетер тоха база курдугун орондор каябат. Ата бир кандай эле хакатиренере бетин карахагар ол тоогоңостон бир кимере эчен тактан төнүбүтө юспорго. Сапронап кини Михаил Ивановтун үлө жериседи. Да. Ондо жаңбы. Ондо жаңбы. Тонду холобордор баалдар, ота болгону бирген холор элбек программалардан бу үйе жаалдар оолдонлар холобора онду база туттак бутна механа бар. Оло оннотон бары бир гөрлөй атак бетине ди бии тогой мандык бу мустаналар бу ди тогой мандык бу бииге бу хайбы ди бии ол тустубут ол кван болдун ден бу бата бии тустубут чөй болдун ден бииге холобра отер бут холобра толору кыхтырын туганнар ден мандык дискуссия оңоро бу мандык те сурия бу статьялар та хара бу ди арас интервьюлар ла бу онан болана механа бар бииге бары бир сомого болгон үлө атак бетине же то эбилди бар бул. Билим бейордак бетине холобора. Эти эремит көтүрүмүт туста хадер де. Металлы. Онто атын улаттар бут. Атын улатта бу холо капыл офтотан бар эсеп бит. Холобора эми даны жарттанар жарттана көдүктөгөн баран. Эккен көмөлөн холобора бит балы батлар. Бит балы батлар де. Улган жоң онтон болгон холобора бу
Ивана Конечника бу агаяхалла ата хетте бирге бу арасиевна алкай буду ола холу бреде ширая басты месте болда. Саслан Рамон окейде олимпийский чемпион. Итин не курдук баран яхтапа була. Хайдан яхтапа те ханы буну. Ошоно бирге маннык холу бра кымнила батак патына хайды бар бат. Холу бра эми холу бра эсе бир олимпийский циклы кате яхпа эсе бир олимпийский циклы кате яхпа билин аныскы хаята дөшөй булу ди. Ону бияха конкретне билин мерилык патына була. Батта олаттар бат. Холо сүз бүрген кахтарын туганалары бар. Эми кратий бете индем хок булу болорун курдук. Бехабил Леонид Николаевич тохка мунха эпти курдук. Борьба это наше всё, ген, хэпта. Ты хэпкетер был? Да, ровно хэпкетер. Олеген эти курдук дискуссиялар булар, хана лүстэгене була, хана холовры бу батсабынан дохры яллары улахан төхү күш булар, хэпта. Бу тегер те специалисттер онтан таланылыктары булаганды түгүн. Анта эти копуловтар, тохтар, онда холовра халгы того хайды ондугар кехти баран хериген, хэпта. Туктар бу тахырдактарына айген, хэп. Это не такой дело, надо. Он юношеский спорт, он взрослый спорт, чем вот я там тут. Но юношеский спорт, как улахан, букиеха, кескельях, тут стук было, где ганы, где он будет хаявать ради эми физиологии, там так так. Юношеский спорт, чем его спорт, дугар, юхшинка это техника, он не тюрген тут ту. Это его организма быстрые волокна где-то тюрганю глядили, хэпта мышечные волокна, он там улахан кихил сбор дугар, он надя кюш сенье кх олдет хайнер, он там ол юношеский сбор та наслер холовра тохтары еще иди доробилар он опять теспета кюх кх энергия на хатан батлар олин олорга юниор дага хота ходи ученнеро хаторан халар был. Ота белиген была на бу биталана волтер бут олорга анда чемпионер Алексеев на Пётр Капуловтер белоглазов осколоты хидлер. Одинцова, один Московская область, осколас петерди. Он на кидле механавар хам хепта бары, он на бараннер халгы хайдахтер тавла. Он на усе кидлере тахана на усе тюет ол киды. О, все алты ол, де. Блин, вер нехтере. Андроса кен киды, он на скимер. Альбахтер, де. Он на балан, эти волаттары, он на хам еще один инне этер волаттар балдар. Кахан даган ханна даны, бу аттара күлім не байтақ этер волаттар балдар, де. Он на талан нақ волаттар, республика хайм басты хэдиут волаттар, бабадылар. Он на балан, эти хепта бары, он на балан, бейгеде, бу 2-3 сылынан бирити вот ики бирики дегенен холбара ити вот раттан истек бүнсе тоо дейтер анатак эмитус па тух этерге эми Москвага базага жертналар онда олронлар жертналар олин булланы улаттардан кете хабит инди курдук холбара септа баарылар баран истенер онда улаттар бут эми инди хайдан үйнен хайдан истенер тоо дейтер улу көркин тоо атып бутай тоо дейтер кени Септа бремя холовра, вот торга бу септа тугу аклада турарам баран, утан бихерете, де. Александр Иванов, Павел Пинегин, де, Арман Дмитриев барларан, он утан все таланы сүйүнен хүлбечинен оннан кейин ыппыта, де. Олар булана Киев, ханна Казахстанга үйрөнөндөр, улуха мастер болуп тарас, союз призёрдөр болуп тара, он утан бир аттарын солдорун оңостондор төттөргө биттере, де. Онан булана биги индик үгэхэ сөргү жок бүтүн нада. Сергей Джохпин надо, он на тон кинилер был на химбир был хаха народун, хаха тустутун атад далдар. Он был обиги кутан на мухпин надо, он тон туда бы ветер бепит. Механа вот, наоборот, эбиневит, дианим. Легионерство политика то нон еще и дыхает на рынке. Ага, эти легионерство хайдер хамишуге. Хамишуге то же это блин, багар Россия не хаям бабам бьет на септи. Да. Ага, энхан хай дан. Он на меня мир он хепта ханы. Хлопля Григория Польша вар бута Олаттар Белоруссия хайдер Ким аял тоха Киргизия тенту стара. Ол хама хеп тахто. Ол мен карту кутарамында. Это шуй хеп, шуй бе ула, конечно, ула таманных возможностей салала де. Ол рен халу ерегин турнирын көкөддеді де. Бе инне тохтапын хүтеребет. Күстәбе ғостар. Күстәбе ғостар бүйін хүтеребет. Инне халу хлопкавын аялын дағын үйхат аққан тұстуыда олар. Гиргорьев Скрябин, Лейсан Андреев, Белоруссия во Баку рукотна Россия со стадию Тобан, Лидия Бога Полодей. Он много имеет Кирюха Сёп. Олдар Антона, Барбаттер имеет еще и было. Вот это бейне было на тух полдага, где. Олимпийский медаль. Хамы сюрин сыл бут олимпийский медаль. Где? Холобра,
Олимпийский медаль кедер түгенигер тох пар урук котторулы барта хумунлан халы. Тоҗетер хакан урута барта оны кетер. Оны була олиһин ти холыбра кыгыра бутла атлата нер. Ди тоҗетер быйыл әтәләр ди. Быйыл буланы Россияттан холыбра Олимпийский келбәттен ти билимитер ди. Холыбра Россияттан уже тахар бутга рахам урата ди. Легенердерге ди эрер. Аны була легенердер бу билинге турунан Олимпийский лицензия лектер. Олиһин буланы эмие өсте бир төт сылы кетә бит тоҗен бар кыгыр ханала халалар. Олиһин буланы кетә һөп була. Олиһин була холы легенер бит суга бит булар. Эмие бала һине булыр ете холыбра. Олиһин легенердер бу бара чүгә ди әтәмме холыбра. Һәттә легенер бар. Онын мен хана бар кинләргә эрер халлы. Ди. Ой, ымы игәдлы бар та багарлы. Беге буланы ис сүрәп бит легенердер бу дер ситине багарабыт. Ондан бу хатыр кеменен де туактар халаналар. Континент Тухтар халынахтар олимпийская путевка на бюджеты, он там где андойду, икки, хасата, бирите, андойду туга сумер дир курахтар саланалдар, он там где тухпар элбит легенер дарга, он там был на бияха, бу тюцел игер элбех санга легенер дар бар болулар, он там был на бияха на бутюспет, хаяндагана олимпиадага уолтар бу барихтара, он там олимп чипчалан даба яхтара дембит, бигер эллахпит, он там Өргән мәккә бу килбит ыйтылары бағаханалары барытын ылыңлықты ақпыт, оны бір жаған ала кәләмет беге тұстығы сайдарын тұғары әндемі қоты үллән еқті ақпыт. Онан де күнді ғылдатшылар, күнді тренерді, күнді беге салықта бұты бірісті бетелер әттін. Бір ханадан үлле қайын, бұл кербет туақтары бартын ехі ғыт еқпыт, нәхәл бақманды ханалар кейделер, ол оны бартын төмәммет ехі ме терді еқпыт. Оныттан бір ханадан әнді бітекі барын ехі қайын. Аныз қай фергерлі.